Halo semuanya, nama aku Irma Jun Arianti dari Akademi Keperawatan Al-Ikhlas akan menampilkan video tentang teknik napas batuk efektif dan pengumpulan sputum. Pertama-tama aku akan menjelaskan dulu nih apa itu teknik napas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum. Teknik napas dalam adalah bernapas dengan perlahan dan menggunakan diafragma sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Terus untuk batuk efektif merupakan suatu metode batuk yang benar di mana klien dapat menghemat energi untuk mengeluarkan dahak secara maksimal. Sedangkan yang ketiga, pengambilan sputum adalah pengambilan bahan yang dikeluarkan dari paru, bronkus, dan trakea melalui mulut untuk pemeriksaan diagnostik. Tujuan teknik napas dalam dan batuk efektif adalah meningkatkan kapasitas paru-paru, mencegah epileptasis, membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Prosedur ini digunakan untuk membantu klien mengeluarkan dahak yang sulit untuk dikeluarkan seperti pada pasien flu berat, TB, atau untuk klien yang akan dilakukan pemeriksaan diagnostik sputum. Untuk alat dan bahan ada tisu, bengkok atau nampan ginjal atau wadah, perlak atau pengawas, sputum pot, air minum hangat, sarung tangan atau handscoon, antiseptik bila perlu. Sesudah menyiapkan alat-alatnya, hal yang harus kita perhatikan sebelum memulai prosedur adalah kenyamanan. Kita harus perhatikan terlebih dahulu lingkungannya itu nyaman tidak untuk melakukan prosedur tersebut. Dan posisi klien juga harus nyaman. Ketika posisi klien sudah nyaman dan alat-alat sudah disiapkan, kita sudah bisa memulai prosedur tersebut. Untuk lebih jelasnya, mari kita simak video berikut ini. Halo, selamat pagi Mbak. Pagi suster. Dengan Mbak Yuli? Iya. Kenalkan, nama saya perawat Irma yang bertugas di ruangan ini dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Sebelumnya, apa kabar Mbak hari ini? Ini agak sesak di bagian sini. Agak sesak ya Mbak ya? Iya, kayak ada yang ganjel nih di bagian sini, kayak ada lendir gitu. Karena kemungkinan ada lendir di saluran napas Mbak, hari ini saya akan membantu Mbak untuk mengeluarkan lendir tersebut dengan cara melakukan prosedur teknik napas dan batuk efektif. Sebelumnya Mbak sudah pernah melakukan prosedur ini? Belum. Pertama, saya akan jelaskan terlebih dahulu ya, apa itu batuk efektif. Jadi batuk efektif itu gunanya untuk melegakan saluran pernapasan Mbak. Untuk mengeluarkan lendirnya, tarik napas dulu sebanyak 2 kali, dan yang ketiga kalinya dibatukan. Ini udah saya siapkan wadahnya. Nah, sebelumnya minum air hangat terlebih dahulu ya Mbak ya. Terus saya akan atur posisi Mbak dulu ya. Ini kan Mbak ya. Nyaman sudah nyaman? Sudah. Bentar ya.
Karena sudah nyaman, akan saya beri prosedur dulu ya Mbak ya. Yang pertama, tarik nafas melalui hidung, lalu hembuskan melalui mulut. Itu sebanyak 2 kali. Yang ketiga kalinya itu dibatukan. Tuh, saya contohkan dulu ya. Tarik nafas melalui hidung, buang, tarik, buang, tarik, batukan. Tuh, itu contoh yang pertama ya. Contoh yang kedua. Gitu. Bang mau coba? Boleh. Udah keluar? Belum. Harap diulang kembali Mbak ya. Sudah? Udah. Ini ada undiannya ya Mbak ya. Iya. Di sini. Mbak Yuli, bagaimana perasaannya? Alhamdulillah udah enakan, lendirnya juga udah hilang. Nah, cara ini bisa diulang kembali apabila dirasa saluran nafasnya itu kayak ada yang menghalingin karena lendir atau apa gitu ya. Bisa diulang kembali gitu. Oh, jadi bisa diulang sendiri di rumah? Ya betul Mbak. Jika di rumah bisa menggunakan wadah yang bersih atau enggak kantong plastik. Masih ingat kan Mbak ya prosedurnya? Masih. Oke. Sebelumnya saya bereskan dulu ya. Iya. Kembalikan posisinya. Sudah ya. Oke, kalau begitu saya tinggal dulu. Nanti sore saya akan kembali lagi untuk memeriksa kondisi Mbak. Terima kasih. Sama-sama suster. Oke, guys, thank you for watching. Jangan lupa subscribe, Comment and like.